Dul no lore, asile lala boto zindegi lore. Leká asile Allar dorbare, tolloi leká hoi. Hakku, aijja tuáñttú beci tiañ dahá zar. Leká asil Allar dorbare. Tiañ no dóris. Tui de hédin nai bain beci gudar de fúinni, aijja tuáñttú dun tiañ dahá zar. Tiañ ín añár fuare hórottú hadiya diyé de. Tuáñr fuaye ham no goré? Añár fuattú ham kiyólla gorá foré, ítara diyé de no ni. Ín loi solibo hoó diri. Ín loi solibo. Yáni tuáñra zoutuk maiggo de hóro gorottún. Ín zoutuk niki? Beggíne der, añár fuare diyé. Ín ya zamanar rosom. Ekka zagói sai añár tiañ gín goni. Tiañ udur odun fori giyé wa. Ei, kei, kei? Zoutuk somajor bodda ekkán biyaram. Kessú maincóttu nái, kintu beci sá manúic ókkolóttun asé. Zoutukor zoriya bafma ókkolóttun melafuain matár fuzá boni giyói. Góror mazé zodi cógguwa melafua futu ódde óile bafma ókkolór nam muk bain mesi gunár diya fán ói zagói, nam muk híça ói zagói. Zoutukor zoriya aró añárar somajor mazé hodún endilla gadá ókkol asé dé, kessúye dhigiri beser, ar kessúye fori beser. Rengimma fánicar nodile biyáiye biyáiye hoziya der. iPhone nodile melafuain baade háñdai kúñça marer. iPhone dile tarár zerfuaye cánti fabo de eri. Onoró fua híba morotfua noó niki? Islamor dórmor mazé melafuare cúk cánti doon hánnan onor fuar zimma noó niki? Yala melafuaye onor fuare kini nodde niki? Biya cádi hoó de hánnan Islam dórmor mazé ekkán sunnot. Sunnot híyanore Allar hókum mutafek, yá baade nobir torika mutafek ówa no foribó né. Ar hodún manúic asé, hondilla gadá ókkol soó né, hoó de melafuar túbore bái eggúa bedic táa foribó. Kiyólla? E gadáye ite boi boi hái fare fán, untú bái enne tiañ dibo, ite boi boi hái fare fán. Endilla hodún fúinni de asé. Hoó de baforé zerfua andóile bodda ówa foribó, andóile behóilla zara ówa foribó. Añí tará hoódde kiyólla? Híte hoó de tiañ bicí de de hétolla hoó de, hádiya bicí de de hétolla hoó de. Ó báiyain, tuáñra ki soódde? Tuñí eggúa femili banabálla soódde cúndor gorí, náki tuñí zuzukor gór banabálla soódde? Añár fuaye ekbar maigge diri, yá baade tarár zerfuare jonnotor mazé raikké fán gorí rakíbo. Corom sára behaya. Ki hoóidde tui? Na, na, tuáñra no. Tui mana galla mari zano, hénki de hakku. Lari gó tuo. Tuáñr fuaye hodin háibo, magi magi aró. Hoó bosór baade diyé de hádiya hínin fúrai zaiboi. Yá baade hádiya Allah hoiyóre beçi maribó, gór ganar mazé hañdar adáye bonno dóribo. Lastottún cántir górgan ocánti ói zaiboi. Aziya maiyafua híbar ma baforé de hakku hañdai hañdai aró hádiya loór. Háilla fóru onor zerfua hóor no diba, onoré yó aró zone hañdaibó. Zindigi hoó de ín fuainna fuainna. Asé de ítara no di farer, no di ítarar hálot ki óibo bái fone? Añárar koumor bútore hodún juan melafuain ókkol zoutukor zoriya biya gorí no fare de hínin tuáñttú hóbor asé né? E manúic inor hálot ki óibo? Yá baade ítarar bodduwa onorár dóilla maincór uore no foribó? Allaré zaiyóre tuáñra ki juab diba? Allaré juab diya no foribó? Hoi faro na hakku, ocádi ganor mazé borhot beci óibo, ze cádi ganor mazé dini dhakottún asan óibo biya cádir mazé. Añáttu beci afsus lage, bafma ókkole fuaindolla dhimand dóri dóri hádiya zoutuk ín magedde. Baf no bafe, e thiañ ín hontú aibó? Thiañ ki gasóttu zori zori forer niki hakku? Yá baade fualla de lor, tácai tácai. Híbattú zerfua asé, toi tuáñr zerfualla ar zone magibó de ín keén óibo? Tuáñra fuaindóre ki dito soódde? Ekkán cúk cánti óibo de héndilla ekkán gór banai dito soódde? Náki ítarar zindigir mazé duk hoctho, murubbi ókkole miliyóre duk hoctho aní doódde? Hétolla hakku, onottú zodi cé onor zerfuar biyar mazé zoutuk dito mon no hoódde óile, onor fuar biyar mazé yó zoutuk no maiggó. Biya cádi hoó de hínin murubbi ókkolor mamela. Hítara ziyán hoó híyan. Dóra bánar mazé tará kúci ói añáráre ziín dibó hín loiyum de. Hakku, tuñí de uitarár hotá hoódde. Dóra fora 90, no dile tóggoi. Ar hodún manúic asé tuáñrar dóilla. Hítara ukiloré céñ dibou. Ki hoibó? Óde hítarattú añára kessú noloiyúm né? Tará zettáran kúci óiye de héttaran. Hé baade bou aní baade háñdai bouwor muúntu edde bouwor algale kúñça maribóu. Tor femilittú iín node, tor mammaye iín dito fora félaiye héen hoiyóre kúñça maribóu. Zorfua híbare gór híyanor mazé cánti faito nodibóu. Yala hákku bicí afsus lage de hotá iín. Onorár dóilla murubbi ókkole yó nobuzór héen hoilé hone buzíbo? Yala hodún murubbi asé de, fuaré hoibó, "E tui biya cádir mazé nak golai nodis, ham iínor mazé, iín añárar ham," héen hoibó. Yá baade biyair mazé uddúr lamba hádiyalla lis fathaibó. Hétolla morotfuattú hók asé, zodi cé bafmaré buzái nofaredde óile, zoutukor zoriya bafmar uldha matibálla hók asé. Abas tula foribó, bafmaré sóiyi rasta dahái diya foribó. Kiyólla? Zamai yó razi, bou yó razi, tarár duní zonor mazé ador asé. Bafma uggúa mazóttu zaiyóre ocánti golai der hítarar muhábbotor mazé. Iín ki? Hákku, onorá de somajor mazé hosara gorí zoór gor, biyaram iín hone sáf goríbo? Hailla foóru de onorá mori zaba goi. Allaré zaiyóre ki juab diba? Sár mottú abode nosol, hítara nohóibo? Onorár nati, futi, cúti, luti ziín asé, híine sual nouthabo? Añárar maa bóinainnoré izzot node, héen nohoibó? Hítara zerfua foñsi zargói, Mokbul Ahmod loi aññí loiyóre foijjé de hétolla ainní de. Añár fuaré nodilé taró gunári óibo de. Hoto corom sara sara hákku, onor hotá mazé uddón, hotágan uddón federa. Algular dóilla fuaggúa íba aiyóre hoto borai gorór. Afsus. Hoi faro na hákku tuñí. Zoutukor zoriya hodún manúic thiañ furai di nofariyóre nizor fuain ókkolóre bedic fathár. Bedic zabar cómot de, Malaysiar zabar cómot de, butor mazé hodún mori zargói. Faní hár doijjar mazé. Iín hár zimma, iín hár zimma? Hé baade fua híte decánot zai baade, hériyó cánti nái. Hítar zindigir mazé hériyó doroza bondó. No cúndor gorí ham goittó zai farer, no hítar tokkán kát asé. Iín hár zimma hoi faro né? E bolod gorur dóilla zoutuk mage de hítarar zimma. Somajor mazé hosara gorí doinna hítarar zimma. E mamala iínoré uzu goríballa somajor murubbi ókkolóttun, moloi sáf ókkolóttun, mastor sáf ókkolóttun, hár ekzonottún zimma asé. Hítarattún zoutukor uldha hár thaimor mazé abas diya foribó. Añárar Islam dormor mazé yó zulúm gorí hádiya magon, zulúm gorí zoutuk magon guná no né hákku? Yala tuáñre sual goríyum de. Hoó, onor fuaré hárami biya gorába náki nobir torika mozin biya gorába, hoó sá hákku ekká? Ó, añáttu yá buzonot aiccé. Fuaindór biya cádir mazé añára hodún tozi aní dir. Afsus lager fúniyóre, somajoré de añára borbad di félaiyí. Toré wada dir, sámnettú iín noóbolla. Bicí bála hotá hákku, aziya ekkán barik hotá hoiyé de. Bái boináin ókkol, ehón añára final message or mazé aigiyí goi, episode ibár. Aziya sual tuáñr uzu, zoutukor uldha, aijja yó zodi cé tuñí abas notulódde óile, hoóñtte abas tulibá de? Onor gaar uore ailé abas tulibá de né? Hétolla somajor biyaram annánoré hól goittó mone hoódde óile, comment or mazé lekó, keéngorí añára annánoré, biyaram annánoré hótom gorí félai faijjum. Hítara zerfua foñsi zargói, Mokbul Ahmod loi aññí loi foijjé de hétolla ainní de. Añár fuaré nodilé taró gunári óibo de. Alhamdulillah, corom sara de sawal gula dilla fokku de ere. Ken duk gorí ere hoi. Aró biya gorí to manjuri, no, manjuri. Zoutuk, zoutuk, taratari goró.